meelest see on Aafrika riik, eks ole? See peaks olema kuskil Aafrika riik minu arust vist. Ma tean, et on Aafrika riik. Французский язык. Сборная Камеруна по футболу. Самуэль Eto'o. No ma arvan, et kindlasti mitte nii hea kui meil. Kamerun oli Prantsuse koloonia. Et noh, ma ei tea täpselt, kas nad on vastu hakanud nagu või et neil on Kamerunis. No ma kujutan ette, et neil on ikkagi parem kui mõnedes riikides, sest et nad ei ole nüüd päris elatustasemega täiesti nulli selle. No ma kujutan ette, et ega nad seal vist väga hästi ei ela. Nagu ikka need Aafrika riigid, enamus on vaesed omavahel, igasugused usulahud ilmselt seal ja mis seal kõik niisugused on. No võib-olla on väga rikkaid, väga vaesed, nagu ikka igal pool. No nii palju kui meediast näha on, mitte vist väga hästi. Не знаю, наверное, бедно живут, не очень живут. Если это бывшая колония французов, и они все хотят во Францию, наверное, не очень живут. Социально, наверное, не очень. Ajalooliselt määratletud, et mis riigid on oma sõjalist võimu suutnud kuskile vaigutada. Mis ma tähendab, mõtlen selle all seda koloniseerimist ja siis see koloniseerimisvõimu kadumist, et Aafrikas just eriti, et riigid, kus on näiteks kohalik rahvas on vastu hakanud, siis nende elujärg on nagu üldine joon on see, et nende elujärg on nagu langenud. No eks see oleneb kõik, kuidas öelda, nendest riikidest ju endast, et kes läheb millega kaasa kuskilt. Et osa inimesi on arenemisvõimelised kiiremad, osadel lihtsalt ei lastagi, teised riigid suruvad oma tahtmisi peale. Põliselanikud ei saagi võib-olla kuskil jaole, see on nii lai mõiste, et miks pärast kellegi niimoodi on läinud. Ja muidugi eks oleneb ka ilmastikust ja oleneb üldse, kus fööndis ta elab ja mis tal seal üldse võimalik midagi teha. Ilmselt väga paljudest asjadest. Näiteks? Riiklikus korrast. Kuidas? Riiklikus korrast. Kliimast kindlasti. Подробнее есть такая расхожая теория, что северные страны поэтому доминируют сейчас, что им приходилось как-то выкарабкиваться из сложных природных условий, и поэтому возникла ситуация, когда они стали доминировать. Enda probleeme kõigepealt lahendama, aga nagu enda riigi ja probleeme, aga eks saab mingi projekti raames, et kui on nagu, et ala mingi regioon on kuskil loodusõnnetuse käigus kahjustada, eks me niimoodi saaks küll mingi annetustega. Ma kardan, et mitte eriti. Ma ei kujuta üldse ette, aga lihtsalt kui mõelda niimoodi, et ma ei tea, et mitte eriti. Если мое мнение, то, конечно, стоит с точки зрения гуманизма. Кто-то сосет у них ресурсы, деньги, пользуется ими. А как мы им можем помогать? Давать знания. Ну, если, конечно, никто не будет деньгами делиться. Seda ei, kui mingit niisugust ütleb otseselt vaheste abi või niisugust, sellisel juhul küll, aga mitte mingisugust sõjalist sekkumist, sellepärast, et see ei too mitte kellegile mitte midagi paremaks ei tee. Aga ei oska öelda, aga vabatahtlik töö on väga tänuväärne, ma arvan. Vabatahtlik töö. Et siis sinna minna ja osaleda see projektides. Aga kas te ise ka oleksite nõus seda tegema, kui näiteks oleks? Ma ei ole minu eas enam, ei ole see kuidagi mõeldav. Aga noortel kindlasti. Как преподаватель, как развивающий гуманитарное мышление людей, давать общие знания какие-то, знания культуры народа. То есть поехать на место все-таки? Но по-другому-то никак. Tere! Mõned kuud tagasi veetsin umbes 3 kuud Kamerunis. Tõelise jalgpallisõbrana ma tegelikult Kamerunist väga palju rohkem ei teadnud kui seda, et sealt on pärit mõni normaalsemat sorti mängumees ja 90-ndatel suutsid nad MM-il päris palju üllatusi valmistada. Ma natukene uurisin ka oma vanaema 70. aastate ennest Kameruni kohta, aga sealt ma sain teada ainult mingisugused peamised ekspordiartiklid ja suurt ei midagi rohkem. Tüüpilise sellise harimatu matsina arvasin mina, et Kamerun, see on Aafrikas, on päike,
lõõskav kuumus, otsisin kapist välja kõik oma lühikesed püksid, mõnusad sandaalid, 50 faktoriga päikesekreemi ja lendasin kohale. Üllatus oli päris suur ja natukene ebamugav, kui ma avastasin, et seal võib-olla korra nädalas nägi päikest ja enamasti sadas vihma. Et statistiliselt oli see piirkond vist lausa maailmas teine sademete hulgalt. Ma ei saa öelda, et ma oleksin mingisugune väga stereotüüpne mõtleja, aga mind ikkagi täiesti rabas see, mis ma seal nägin, selles mõttes, et üsnagi ootamatult oli rahvast rohkem, kui ma eales olen näinud, ikkagi 20 miljonit. Mulle tundus kõik suur kaos, liiklus, inimesed kõndsid autotee peal, seal sõitsid mootorrattad, seal sõitsid taksod, seal võib-olla kõndis isegi mingisugune lehm, eks ole, kogu aeg üritati sulle müüa midagi, täielik selline vastad Eestile. Aga 3 kuu möödudes siis pigem oli Eestis oli natukene šokk, et kuidagi nii vaikne, nii rahulik ja midagi erilist nagu. Kameruni läksin ma eesmärgiga ühes keskkonnaorganisatsioonis, mille oli väga uhke kodulehekülg, väga põhjalik selline kirjeldus sellest eelseisvast projektist, mida tuleb teha, kuidas tuleb teha, mis on eesmärgid, mis on vahendid ja ma läksin sinna teadmisega, et mina kui mitte nüüd päris spetsialist keskkonnateemadel, sellepärast, et minu haridus ei ole üldsegi seotud keskkonnaga ja pigem just olen töötanud lastega turvakodus, et just sealt poolt siis arvasin, et see organisatsioon rohkem niimoodi toetab ja õpetab ja teavad, mis me teeme. Aga minu üllatuseks siis anti praktiliselt vabad käed ja vahenditeks üks pakk vildikaid ja suruti kätte öeldi, et need on need lastekodus, kus hakkad tööle ja see on see, mis me sinult tahame. Põhimõte oli siis lihtne, pidime sisse viima lastekodudes sellised keskkonnaklubid. Ma pean ütlema, et esimene suur mats või takistus oli selline kultuuriline, pedagoogiline võib isegi öelda kokkupõrge, et mind on alati õpetatud kuidagi hästi niimoodi loovalt ja käetööliselt ja arutelude kaudu ja ütleme niimoodi, et kui meie sellise samasuguse tehnikaga peale läksime nendel esimestel lastel, siis nad olid väga segaotsas, kui me küsisime nende käest, et mis sina arvad, et mis asi on üldse loodus? Või kui me andsime neile vildikat kätte ja palusime joonistada, et mida sa võid looduses leida, siis nad olid väga kuidagi kinnised ja julgenud midagi öelda ja me nägime, et nad teadsid, aga nad ei tundnud ennast vabalt. Ja siis, kui me uurisime vanemate käest, et mis värk on, vanemate laste käest, siis nad ütlesid, et see, mis te teete, et see ei ole nii, nagu meil tehakse, et meil ikkagi on õpetaja see, kes õpetab klassi ees, me kirjutame endale vihikusse, me õpime pähe ja nii on asi selge, et meie käest tavaliselt ei küsita. Võiks tekkida küsimus, et miks üldse minna kuskile Kameruni, eks ole, mis on ilus looduse koht, miks seal õpetada mingisugust, ma ei tea, loodussäästlikust või keskkonnateemat. Aga seal on, ma ütleks isegi see probleem akuutsem kui meil. Mina ei näinud praktiliselt ühtegi kohta, mis ei oleks inimtegevusest mõjutamata. Mul oli mingisugune ettekujutus ETV loodussaadetest, kus siis näidatakse igasuguseid ilusaid elevante ja kalgirakuid ja pikad suured savannid ja vihmametsad, aga tegelikkuses need on imepisikene osa kogu Aafrikast või Kamerunist, need on ainult pisikesed looduskaitsealad ja reservaadid, kus selline looduselu keskkond veel kestab. Ja üks asi, mis ma kindlasti õppisin sealt, on see, et olenemata sellest, kus kohas sa pärit oled või missugusel kontingendilt või missugusest riigist, siis lapsed on lapsed ikkagi igal pool. Elujõulised, hästi tahavad väga palju, oskavad väga palju ja on hästi toredad.